Pernah sadar nggak? Suara kecil di malam hari terasa jauh lebih menyeramkan. Saat malam tiba, dunia menjadi jauh lebih sunyi. Dan suara kecil tiba-tiba terasa mengerikan. Karena saat malam, otak mulai fokus pada suara kecil yang biasanya tidak terdengar. Malam membuat lingkungan lebih hening, sehingga suara kecil terdengar jauh lebih jelas. Otak manusia secara alami menjadi lebih waspada dalam gelap. Dan saat informasi sedikit, imajinasi mulai mengisi kekosongan. Karena itu, suara langkah kecil pun terasa seperti ancaman. Secara ilmiah, otak memang menjadi lebih sensitif terhadap suara saat malam. Tapi terkadang, suara itu memang nyata. Dan setelah semua ketakutan itu, ternyata cuma kucing. Suara malam paling serem yang pernah kalian dengar apa? Komen di bawah. Next, bahas fakta unik apa lagi?